বেলাইকে কাisa খবর হামিয়া খরকsa kukui bwsa 7 বছর বয়স bwrui bwsata hingke borok hingke hokotwisa bwkhakni dolai ni ta hingke cherai bai cherai borok thanglai tani hador khitalai mokol o nangoi belai khe tabuk mokol bini tamhwnai bisingo mokol phatiwi thwi kogoi tongkha hingke belai khe khairokma sinsa belai tabuk no chwng nai phaio bono belai cherai khairokma sinchang tongkha hingke belai nukhungsukya rang puisa kwrui hingke oro GB hospital o tabuk admission wngjak hingke doctor rok sapo oro hamrui manglak hingke fataro twlangdi Guwahati rogo phano twlangdi netraloya hingke borok nukhungsukyani bagui twlangmaya belai khe wanajagui tongkha bupha abono abo hairok nukha hingke belai khe khairok tei tamjani hai cherai porui tongnai student ja belai nukhungsukya bising kami bisingni hingke belai no dukho nangkha o cherai no bagui abono koina muchungma khai chini joto kha gwnang maya gwnang Tripura rokno ang koina muchungma se o cheraini bagui ta bini bagui belai khairok nugui abono chwng chubalai mankha hingke cherai bwsaja ba bwrui bwsa belai naithok cherai hingke tabuk klai tongjak ta haino hingke abono phaidi norokno haino hai koi o phaidi chwng kisa chubalai mankhe belai chao no ani hingke bongni hingke jotono no koi o phaidi chwng o cherai no kisa chubalai no hingke chwng asa kosto kai tabuk hor o phaikha ang khobor mama logi logi hingke tako khoroksa Biki Degorma boano saharoi ang phaimani ta hingke samung tongmani bisingfano chwng hor o phano sok paikha abono chini dophano chini jati no hamjakmani bagui tongoi maya khairogo hor o phano chwng phailaika ta hingke aboni bagui jo takhok biki no belai hambai rwo bo sahormani bagui hingke abono phaidi chwng pal khai chubalai no chwng saichung kunui to chubai manya abo hai belai obostha kharap rok no ta hingke bini mokol oro tonikhe hamyangui thangnai hingke Guwahati netraloya rogo phano thangui surgery khlaikhai dakti dadro hamui mano ta hingke abono jotono no request khaio phaidi chwng bini bagui kisa chubalai.